Central Lairam Lawngtlai le Lairam Times min in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 24 sikpar zarh linak thawngpang chimnak kan ngeih lai caah a dih dongh tiang rak ngai cio dingin kan in sawm hna. Thawng chimtu Mang Ven Sung. CBC USA nubu nih rithaisii dohnak caah CYLA sinah singa an pek. A voi 30nak YLA General Conference le Golden Jubilee caan hmannak 2024 Sikpar 21 zan ah CBC USA nubu nih CYLA sinah rithaisii dohnak caah singa an pek hna. Hi caan hmannak ah hin CBC USA nubu Assistant Director Pi Thawng Thuai cu biachimnak caan an pek i Bawipa nih pekmi kan Lairam dihlak thianhlimnak caah thil ṭhalo cu hmunkhat ah kan doh lai. Hmailei zongah lungkhat in rian kan ṭuanṭi hna lai, tiah a chim. Pi Thawng Thuai nih cun CBC USA nubu le YLA hi rithaisii dohnak ah kan ṭuanṭi. Biatak tein rian nan rak ṭuanmi cungah kan lung aa lawm hringhran, tiah a chim. Pi Thawng Thluai nih cun ralzaam nan kan dawtpiak, hnulei caan ah nan dawt hna bantukin hmailei caan zongah nan kan dawtpiak hna u. Zumlotu ram hmanh ah ralzaam cu an dawt hna. Kannih cu zumtu kan si lawng si lo, thisen khat nan kan dawtpiakmi hna cungah kan lung aa lawm hringhran. Hmailei zongah rian kan ṭuanṭi hna lai, thil ṭhalo kan dohṭi hna lai. Pathian nih an kan pekmi kan ram hi thianghlim sehlaw chak le thlang kan i bawm lai i Pathian pekmi kan ram ah thil ṭhalo kan doh lai i kan Lairam dihlak thianghlim seh tiah a chim. Pu H.C. Vanlalruatpui, President CYLA nih cun CBC USA nubu nih kum hmasa thawk khan rithaisii dohnak caah thlakhat ah dollar 500 an kan pek. Hmaikum 2025 caah singa an kan pek. Pathian nih a let tampi in thluachuah ko hna seh tiah a chim. CYLA hruaitu thar thimnak an ngei. A voi 30nak YLA General Conference le Golden Jubilee cu Lawngtlai Chanmari Recreation Centre ah Sikpar 19 zan in 21 zan tiang tuah a si. Sikpar 21 chun ah CYLA hruaitu thimnak an ngei i palai 1600 leng nih vote an thlak. 2024 in 2026 Central Ianglai Association hruaitu ding hna cu General Secretary Pu J.S. Lalrindik, Council Veng Lawngtlai, Assistant General Secretary Pu Ricky V.L. Hminthanzual Chanmari Lawngtlai, President Pu F. Lalrothang Chanmari Lawngtlai, Vice President Pu T. Rohlupui Bazar Veng Lawngtlai, Treasurer Pu Lalngeihzual Fansun College Veng Lawngtlai, Finance Secretary Eden Lalrammawi Cinzah Council Veng Lawngtlai. Mah miphun holh thiam lo cu ningzak a si tiah Pu Si Ngun Lian Cung MLA nih a chim. 2024 Sikpar ni 20 zan ah YLA Golden Jubilee lawmhnak i pumhnak Lawngtlai Chanmari Recreation Centre i caan hmannak ah Pu Si Ngun Lian Cung MLA Lawngtlai West nih khuallian in a hmanpi hna. Khuallian Pu Si Ngun Lian Cung nih cun YLA members vialte nih i ruat u tiah ka duhmi cu kum 50 kan phan cang i mah holh in holh khawh lo cu ningzak awk a si. Kum 50 pakhatnak ahcun mah holh hi kan cawn i kan holh in hla kan sak khawh, bia kan chim khawh a hau. Bawipa nih miphun ah an kan ser, holh an kan pek, mah miphun holh thiam lo cu ningzah ding a si tiah a chim. Khualian nih cun keimah zong caan saupi ka miphun holh Lai holh ka thiam lo. Asinain ka miphun holh cu ka thiam a herh ka ti i tu ahcun Lai holh in bia ka chim kho cang. Kum 50 kan phan cang. Kan miphun holh kan thiam a hau. Biaknak le khuatlang cozah hruaitu hna, mah miphun holh thiam lo hna nih Lai holh ka thiam a herh nan ti i nan cawn, nan thiammi hi a sunglawi tuk. Mah holh thiam lo cu ningzak awk a si. Mah holh thiam lo cu hruh he aa khat. YLA hi Chomchom kan si awk a si lo. Kanmah kutke tein kan ṭuan le kan dir a herh. Zei thil paoh hi thluachuah hmuh awk tlak in kan ṭuan lai. Mino tampi cu ih caan hngal lo le thawh caan hngal lo, phone tangka hmanh aa ronh khawh lomi mino kan tam tuk. Kum 50 kan phan cang. Kanmah kutke in kan ṭuan lai. Cozah rian lawng bawh ding a si lo. Pawcawmnak rian a tam tuk. Cozah rianṭuan lawng pawcawmnak a si lo. Mizoram ah cathiam caah rian a tam tuk. Hlan deuh Mizoram cozah rian sangtlai Laimi an tam tuk. Nihin ah an um ti lo. Midang nih an tuah khawhmi cu kan tuah khawh ve lai. Laimi kan si. Ṭan la thar usih law kan miphun a himnak hnga le miphun nauta kan sinak hnga lo. Rithaisii nih an kan ei. Hihi kan kaltak ngam a herh i Laimi kan tlawm chingchap. Rithaisii in kan nunnak a liam ah kan lotlau sual lai. Laipa hna rithaisii tawng nan um cun kaltak ngam uh. Lainu hna nih Laipa vat awk an i hmuh sual lai lo. Rithaisii in chawhlet pawl minung nunnak in chawhlet hi ngol uh. Kannih cu mi tlawmte kan si. Lairam ah rithaisii dohtu bu ser a herh lo. Lairam ah rithaisii tlaih awk a um lo tiah midang nih an chim nakhnga nang le kei kan biapi. Rithaisii zuar nan um cun ngol uh. A tawng nan um cun ngol uh. Laimi hi kan tlawm tuk, cucaah nungak tlangval hna nan i ṭhitum tikah fa tampi ngei u. Pathian nih pekmi fa cawm khawh lo ti a um lo, fa za zong ngei ko u. Cawm khawh lo ti a um lai lo. A tam khawh chungin fa nei usih. Pathian pekmi cawm khawh lo ti a um lo. Mino hna, kei cu nupi pasal ka ngeih tikah fa pahra ka ngei lai ti i chim ngam u. Pathian nih cawm khawh lo ngai cun an chia hna lai lo, tiah a chim. Laimi holh aa ruan nakhnga Khrihfa hlabu le Lai Baibal Thiang i tlaih dih usih ti Pu C. Lalmuan Thang, LADC CEM nih a chim. A voi 30nak YLA General Conference le Golden Jubilee an i hnihnak Lawngtlai Chanmari Recreation Central i caan hmannak ah Lairam cozah ramhun Pu C. Lalmuan Thang nih khuallian in a hmanpi hna i khuallian nih cun Laiholh ten bia a chim. Lairam cozah ramhun Pu C. Lalmuan Thang nih cun YLA kan tlaihtleng Khrihfa ziaza ṭha upat ti a si bantukin Khrihfa ziaza cawisan le humhak chin usihlaw hmeinu hmeipa ngakṭah buangro bawmhchanh hau kan bawmh hna hi pehzulh chin i tim usih. Laifa kan Jerusalem Lawngtlai khualipi ah rithaisii nih a kan luhhnawh, kan ralhruang a cim, kan innkhar a kaang, chungkhar a him lo, kan miphun a tlau nakhnga lo kan miphun holh hi thiam i tim taktak hna usih tiah a chim. Pu C. Lalmuan Thang CEM LADC nih cun hlan ahcun kan miphun hi zomhtaihmi kan si. Asinain vawleicung Laimi he i pehtlaihnak thawngin zohchawhmi kan si cang. Thlangtla hmasa hna nih caholh le ramkhel ah an kan tei. Hmailei ah chawlehnak sal ah an kan tanter khawh men. Cu tikah Cu tikah cun kan phun a tlau lai. Cu bantuk a si caah Pathian nih phun tlau lonak dingah LADC an kan pek hi Pathian thluachuah ngan bik a si. Mino hna tho tuah u, Laimi sinak hi zahpi hlah, kan pipu hna nunzia dawh philh hlah. Nihin mino lungthin ah a ummi cu Lai phun kaltak in miphun dang si an duh. Asinain Pathian nih Laimi an serh hi kan si. India, Myanmar, Bangladesh le vawleicung Laimi nih tlangholh kan neih nakhnga le Laiholh ṭhanchonak ca le kan caṭial ning aa ruan nakhnga Lai Khrihfa hlabu pakhat le Lai Baibal Thiang hi i tlaih dih usih. Cuti lo cun kan holh a tlau lai i miphun tlau kan si sual lai. Thathut nih chambaunak a chuahpi. Kan pipu hna cu teimaknak he rian an rak ṭuan caah an pawcawmnak ca lawng si loin ṭamhalmi caah bawmchantu an si bantukin teimaknak, zumhtlaknak, dinfelnak hi mino lungthin ah um ko seh tiah a chim. Ram pakhat um cu a har lai nain lungthin in ram ser usih tiah Pu Van Ceu Uk nih a chim. 2024 Sikpar ni 20 zan ah YLA General Conference le Golden Jubilee lawmhnak i pumhnak Lawngtlai Chanmari Recreation Central i caan hmannak ah Pu Van Ceu Uk US nih ram pakhat um cu a har lai nain lungthin in ram ser usih tiah a chim. Pu Van Ceu Uk nih cun YLA nih kan miphun ca i rian nan ṭuannak hi Lawngtlai District lawng si loin ramkip um Laimi nih kan rak theih ve, kan in upat tuk hna tiah a chim. Pu Van Ceu Uk nih cun East Lairam Laimi hi Pathian nih harnak faak a kan tontermi hi miphun ah ser a kan duh caah a si. Pathian dawtnak theihnak ding caah pakhatkhat harnak kan ton tawn. Cu bantuk cun kan miphun hi harnak kan ton ve. Harnak kan ton tikah lam kan kawl. Kawlram ah miphun sifak bik kan si. Nain vawleicung ram ṭha kip ah kan phan. Cu nih cun kan miphun harnak tongmi dirhkamhnak le sersiamnak a kan pek. Lai miphun hi miphun hmete kan si. Nain Pathian nih a kan sersiam cuahmah. Miphun bochan awk tlak kan si ko lai. Kan lung dong hlah seh. Miphun dang nih an kan tei tuk tiah hnabei dong hlah usih. Pathian nih lam kan serpiak cuahmah ko. Lai miphun hi ram thum lawng ah kan um ti lo. Ram kua, ram hra ah kan um cang i cozah pakhat, uknak pakhat tang i um hi a taktak ahcun a har ngai. Asinain Miphun pakhat kan sinak kan lungthin in ram ser a hau. Lungthin in ram kan ser lawngah ram pakhat um kan si lai. Lawngtlai District le Chin State lawngah kan um lo. Ram pakhat i kan um nakhnga kan lungthin in ram kan ser a hau. Kan Lai hawi hna kan philh hlah u. Kannih zong nih kan in philh hna lo. Kan har lio caan i nan kan dawt bantuk in kan daw u. Hmailei zongah kan miphun pehzul in i daw hna u sih, tiah a chim. Lai cozah le Mara cozah hna biafunnak an ngei kho. Lai Autonomous District Council, Lawngtlai le Mara Autonomous District Council Siaha hruaitu hna cu 2024 September 21 ah Pu M. Laiko, Chief Executive Member Office Chamber ah joint meeting an ngei i Tipi Ferry Wooden Bridge kong an ceih. Hi meeting hi Pu M. Laiko, CEM MADC nih hruai in ṭha tein tuaktannak le ceihkhan a si. Hi hlei kongkau ah thil umtuning le hma an lak cangnak hna ceih a si hnu ah biafunnak resolution pathum an tuah. Pakhatnak hi Wooden Bridge hi MADC le LADC nih kum chiar donh an i chang lai. Pahnihnak a kum khatnak ah MADC nih an donh lai. A kum hnihnak ah LADC nih an donh lai. Cuticun kum chiar donh an i chang lai. Pathumnak tax rate cu MADC le LADC aiawh hna nih an khiah lai. A herh ning in hma an lak tawn lai. Hi meeting ah hin Lai cozah le Mara cozah in mi biapi hna an kai kho. Meeting a kaimi hna cu a tanglei bantuk hna hi an si. Pakhatnak, Pu M. Laiko, Chief Executive Member, MADC. Pahnihnak, Pu C. Lalmuanthang, Chief Executive Member, LADC. Pathumnak, Pu S. Lal M. Thanga, Deputy Chief Executive Member, MADC. Palinak, Pi L. Priscilla, Executive Member, MADC. Panganak, Pu C. Rongura, Executive Member, LADC. Paruknak, Pu N. Zakhai, Advisor to CEM MADC. Hi lungthin biafunnak hi tukum 2024 in hman a si lai i MADC nih an donh hmasak lai. Tutan thawng kan chimmi cu hi vial hin a si rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te hna lai.